Kanalımdan herkese selamlar. Barbie bebeğimin yapımına devam ediyorum. Bu bölümde kıyafetlerinin yapılışını anlatacağım. Gövdesini, kafasını, saçlarını hepsini anlattım arkadaşlar. Kanalımın ana sayfasına girdiğiniz zaman oynatma listelerinden Barbie bebek oynatma listesini seçtiğinizde bütün videoları arka arkaya hepsini görmüş olacaksınız. Ayrıca köşede şurada kartlar var arkadaşlar. Oraya tıkladığınız zaman da videolarımı orada da görebileceksiniz. Şimdi bu bölümde kıyafetlerini yapacağız. Kıyafetlerimiz giydirilip çıkartılabiliyor arkadaşlar. Üstüne ayakkabısıyla böyle yeleğiyle kostümümüz çok güzel oldu. Şimdi önce yelek yapımıyla başlayacağım. Daha sonra pantolon ve ayakkabı fular yapımıyla devam edeceğiz. Başlamadan önce kanalıma abone olmanızı istiyorum. Abone olmadıysanız eğer videolarıma yorum yaparak beğeni atarak da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. 2.0 yani 2 milim tığ kullanıyorum kıyafetlerinde. Yalnız elimi biraz bol tutuyorum. Yani biraz gevşek yapıyorum kıyafetlerini. Vücudunu ördüğüm kadar sıkı yapmıyorum. Onun için siz de eğer elinizi gevşek tutabiliyorsanız ince tığla yani bu tığla yapıp biraz daha gevşek tutabiliyorsanız 2 milimle yapabilirsiniz. Eğer elim sıkı ben gevşek yapamıyorum diyorsanız o zaman tığınızı biraz daha büyütebilirsiniz. 2.10, 2.20 yani daha sık örüyorsanız 2,5 milimle de örebilirsiniz kıyafetlerini. Çünkü pantolonu gövdesine oturuyor. Ben tam oturacak şekilde ördüm. Dediğim gibi 2 milim tığla biraz gevşek yaptım. Üstü de öyle. Onun için dediğim gibi isterseniz daha kalın bir tığla örerek bu formu siz de yakalayabilirsiniz. Şimdi başlıyorum. Ben üst kısmında çıt çıt kullandım arkadaşlar. Böyle minik en küçük boyutu çıt çıt sanırım 7-8 milimdir. Milimini bilmiyorum ama en küçük çıt çıt bu. Bundan kullanacağım. Düğme de kullanabilirsiniz. Hangi sırada ilik açtım onu da açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. İlik yaptığım sıraları onu da alternatif bir seçim olarak düğmeli yapmak isterseniz onu da videonun altına yazacağım. Zincir çekerek başlıyorum. 1 düğümlemiyorum ucunu. 1 2 3 4 5 6 39 tane zincir çekeceğim. Otuz dokuz. İkinci zincire batarak başlıyorum. İkinci zincire battım. Buradan sık iğne yapmaya başlıyorum. Zincirin sonuna kadar her bir zincirin üstüne bir tane batarak 38 tane sık iğne yapacağım. Bu şekilde böyle tamamlayacağım. 38 tane sık iğne yaptım. Şimdi döndürüyorum. Zincir çekmeden döneceğim. Kenarlarının düzgün olması için böyle zincir çekmediğiniz zaman burası esnemiyor arkadaşlar. Şu kenarı daha düzgün oluyor. Şimdi zincir çekmeden döndürüyorum. Hemen ilk sık iğneye batacağım. Yalnız burada tabi biraz sıkışmış oluyor burada. Zincir çekmediğimiz için ama belli. Buraya battım. Şimdi 5 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 tane sık iğne yaptım. Sıradaki boşluğa çift yapıyorum. 5 tek, bir çift. Devamında 9 kere 2 tek, bir çift yapacağım. 2 tek yaptım. Sıradakine çift.
2 tek bir çift şeklinde devam edeceğim. 9 kere yapacağım bunu. Sıranın sonunda 5 tane sık iğne kalacak burada. 5 tane sık iğne kalıncaya kadar 2 tek bir çift şeklinde devam ediyorum. Bir, iki tek, bir çift. 9 kere 2 tek bir çift yaptım. Burada bakın 5 tane kaldı. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğnemi yaptım. Sayım 48 sık iğneye çıktı. 38'de 10 tane arttırma yaptık. 48 sık iğneye çıktı. Yine döndürüyorum. 48 sık iğneyi bir sıra dümdüz öreceğim. Bir sıra hiçbir işlem yapmadan örelim. 48 tane. Bir sıra 48 sık iğne yaptım. Şimdi dördüncü sıradayım. Hemen zincir çekmeden döndüm. Dibine batarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne ördüm. Çift yapıyorum. 5 tek bir çift. Devamında 3 tek öreceğim. Bir tane çift yapacağım. 3 tek bir çift. 3 tek bir çifti 9 kere yapacağım. 3 tek bir çift. 2 kere yaptım ben. Önce 5 tek bir çift yaptım. Sonra 3 tek bir çift, 3 tek bir çift şeklinde 9 kere yapacağım 3 tek bir çifti. Sonda 6 sık iğne kalacak. 6 sık iğne kalıncaya kadar 3 tek bir çifti yapacağım. Son 3 tek bir çiftimi yapıyorum. 3 tek bir çift. Sıra sonunda 6 tane sık iğnem var. 2, 3, 4, 5, 6. Arttırmalarımı yaptım 10 tane. Sayım 58 sık iğneye çıktı. Şimdi yine 58 sık iğneyi bir sıra örüyorum. Sıra sonuna kadar 58 sık iğne yapıp geleceğim. Bir sıra ördüm. 58 sık iğne yaptım. Şimdiki sıramda kolları ayıracağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne ördüm. Çift yapıyorum. 5 tek bir çift yaptım. Yine tek tek 5 tane örüyorum. 2, 3, 4, 5 tane ördüm. Burada zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 10 tane sık iğne atlayacağım. 2, 4, 6, 8, 10. 11.'ye batıyorum. Buradan itibaren 5 tane, bakın 2 oldu. 3, 4, 5 sık iğne yaptım. Çift yapıyorum. Şimdi 4 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4 sık iğne, yine çift. 4 tek bir çift. Önce 5 tek bir çift yaptım. Sonra 4 tek bir çift. Tekrar 5 tane sık iğne örüyorum. 2, 3, 4, 5. Zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 zincir. Atlıyorum yine. 2, 4, 6, 8, 10 tane atladım. 11.'ye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Tek tek yaptım. Çift yapıyorum şimdi. 5 tek bir çift.
Sıra sonuna kadar 5 sık iğnemi örüyorum. 3 4 5. Böylece kolları ayırmış olduk arkadaşlar. Bu aşamada bebeğinize giydirin ve bakın arkadaşlar bedeninde nasıl durduğunu. Ben giydirerek ölçüyorum ve bu ölçüleri, bu sayıları ona göre ayarlıyorum arkadaşlar. Bakın böyle yakası kıvrılacak. Benim bebeğim iyi. Şöyle üst üste binmesi yeterli. Eliniz sıkıysa bu biraz daha azalabilir. Sorun değil. Yani biraz zaten gevşek. Biraz büyük yaptım üst kısmını. Çok az. Şimdi devam edeceğim. Döndüm. Buradan örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ön tarafta 12 sık iğnem var. Zincirin üstüne de 5 tane sık iğne yapacağım. Şöyle zinciri çeviriyorum. Ön tarafını. Her birine bir tane. 2, 3, 4, 5. Arka tarafta 18 tane sık iğnem var. On sekiz. Yine zincirin üstüne geldim. 5 tane sık iğne de buraya yapacağım. 3, 5. Ön tarafta 12 sık iğne var. Onları da tamamlıyorum. Şimdi burada 52 tane sık iğnem oldu. Bu sırada eksiltme yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğne ördüm. Eksiltiyorum bakın. Battım, çektim, battım, çektim, eksilttim. Şimdi koltuk altında burada 5 tane örüyorum. 2, 3, 4, 5 tane ördüm. Yine eksilteceğim. Battım, çektim, battım, çektim ve eksilttim. Şimdi buradan örüyorum. 1, 2, 14 tane öreceğim. 3, 14 tane yaptım. Yine eksiltiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne yaptım. Yine batıp çekerek yan yana 2 sık iğneye eksilttim. Sıra sonuna kadar 10 tane sık iğne örüyorum. 10. Şimdi dönüyorum. 2 sıra 4 tane eksiltme yaptım. Sayım 52 idi. 48 sık iğneye düştü. Şu anda 48 sık iğne var. 48 sık iğneyi 2 sıra öreceğim arkadaşlar. Böyle tekrar dönüp 2 sıra 48 sık iğne yapacağım. 2 sıra 48 sık iğne yaptım. Şimdi dönüyorum arkadaşlar. Bir sıra daha öreceğim. Yine eksiltme yapmadan, hiçbir işlem yapmadan bir sıra daha öreceğim. Böyle örüp geliyorum.
Bir sıra daha ördüm arkadaşlar. Toplam 3 sıra örmüş oldum. Eksiltmeden sonra 3 sıra ördüm. Şuradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5 sıra oldu. Şimdi bu sırada 13 tane sık iğne örerek başlıyorum. 13 tane sık iğne ördüm. Eksiltme yapacağım yine. Koltuk altlarında birer tane. 13 ördüm, eksilttim. 18 tane öreceğim. 1, 2, 18. Birlikte aldım. Burada da eksiltme yaptım. Şimdi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane sık iğnemi yaptım. Sayım 46 sık iğneye düştü. 3 sıra 46 sık iğne öreceğim. Dümdüz 3 sıra 46 sık iğne yapıp geliyorum arkadaşlar. 3 sıra ördüm arkadaşlar. 46 sık iğneyi. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip döndürdüm. Üzerine 2 tane doluyorum. 2 tane doladım. 1, 2. Aynı boşluğa batıyorum. Dörtlü trabzan yapacağım. Bir, önce tek halkayı aldım. Sonra ikişer ikişer. 2, 3, 4. Bu şekilde dörtlü trabzan yapmış oldum. Şimdi üzerine bir kere doluyorum. Yandaki halkaya geçiyorum. 1, 2, üçlü trabzan yapıyorum. Biraz uzatarak yandaki halkaya geçiyorum. 1, 2, üçlü trabzan yapıyorum. Üzerine doluyorum. Yan yana 2 tane üçlü trabzan yaptım. Bu kez ikili trabzan yapacağım. 1, 2 de 2 kere de çekiyorum. Yanına bir tane daha. Normal ikili trabzanımız. 2 tane yan yana da onu yaptım. Şimdi yan tarafa geçiyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Bir kere de çektim. Üzerine doladım. Yine yanındaki sıradaki halkaya batıp bir kere de çekiyorum. 2 tane de tekli trabzan yaptım. Şimdi arada diğer ön tarafa kadar sık iğne yapacağım. Bakın burada öndeki o uzantıyı, sivriliği yaptım. Bu şekilde. Şimdi buradan devam ediyorum. 32 tane sık iğne öreceğim. 3 oldu. Otuz iki tane sık iğnemi yaptım. Üzerine doladım tığımın. Yan yana 2 tane tekli trabzan yapıyorum. Üzerine doluyorum. Bu kez ikili trabzan yapacağım. Bir tane yaptım. Yanındakine bir tane daha ikili trabzan. Üzerine doladım. Yandaki halkaya geçip üçlü trabzan yapacağım. 2, 3. Üzerine doladım. Yandaki halkaya geçip yine üçlü trabzan. Şimdi 2 kere doluyorum üstüne. Son halkaya geldim. Buraya dörtlü trabzan yapacağım. Çektim. 2, 3 ve 4. Şimdi bir tane daha yapacağım. Aynı yere. Son boşluğun içine bir daha batıyorum. 1, 2,
3 4 kere de çektim. Bir tane zincir çekip dönüyorum arkadaşlar. Bakın burada da oluştu sivrilik. Şimdi son sırada ilmek kaydırma yapacağım. Bakın buralara döndüm. Bir zincir çekip döndüm bu kez. İlmek kaydırma yapıyorum. 2, çok sıkı yapmayın buralarda. 3, kasmasın. 4, sayısı önemli değil arkadaşlar. Şöyle sona kadar, en son halkaya kadar zinciri çektiğim, 5 zincir çektiğim yere kadar ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde. Her bir sık iğnenin içine. Buraya kadar, şuraya kadar yapacağım. Buraya kadar yaptım arkadaşlar. Şurada 2 tane kaldı. Bir de zincirin üzerine yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bakın ön yüzümüz burada da yani düz olan kısmı. Şimdi ben iplikleri temizleyeceğim. Bebeğimin üstüne giydirip çıt çıt yerlerini belirleyeceğiz. Şimdi hazırlayıp geliyorum. Bakın arkadaşlar, bebeğime giydirdim. Gayet güzel oldu. Tam bedenine göre, hafif bolluk da var. Çıt çıtları şuraya işaretlediğim yerlere dikeceğim. Tabii ki iç kısımdan dikeceğim. Bir tanesini buraya dikeceğim. Şunu buraya dikeceğim. Diğer karşılığını da bu kısma böyle dikeceğim ve çıt çıtlayacağız. Şu deliklerinden dikiyoruz arkadaşlar. Diğer tam buraya arkadaşlar, şu son sırayı yaptığım yere sondaki çıt çıtı buraya da onun 1 2 3 4 1 2 3 4 sıra üstüne de diğer çıt çıtı yine buralardan dikerek sabitleyeceğim. Yaka kısımlarını bakın böyle şuralardan tutturacağım. Bu duruyordu arkadaşlar. Bu böyle örüş yönünden dolayı kalkıp duruyor. Buraya tutturacağım onları da. Böyle ipimin 2 katını ayırdım. Çıt çıtlarımı dikeceğim. Daha sonra buraları da buraya monte edip geleceğim arkadaşlar. Yeleğimiz bitti arkadaşlar. Pantolonu da ördükten sonra süslemesini yapacağım. Şimdi florunu yapalım. Böyle fular hazırlamıştım. Şimdi hemen onun yapımını da kısaca göstereceğim size. Önce bir düğüm attım arkadaşlar. Sonra iki tane zincir çektim. 2 zincir çektim. İkinci zincire, yani ilk zincire batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Burada bir sık iğnem vardı. Onun içine çift yapıyorum. 2 tane yapıyorum. Bu ipi de böyle yürütebiliriz arkadaşlar, ya da sonradan iğne ile içeri çekebiliriz. 2 tane yaptım, aynı sık iğnenin içine çift yaptım. 3. sırada bir zincir çekip döndükten sonra ilk halkaya çift yaptım. Yanındakine de çift yapıyorum. 2 tane çift yaptım. Sayım 4'e çıktı. Şimdi bir zincir çekiyorum. Döndürdüm. İlk
sık iğnenin içine bir tane yaptım. Yanında çift yapıyorum. Bir tek bir çift, tekrar çift yapıyorum. 2 tane çift yaptım orta kısımda. Önce tek, 2 tane çift, son sık iğnenin içine de tek yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Döndüm. Sayım 6'ya çıktı. Şimdi bir sıra 6 sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 sık iğne yaptım. Bir zincir çekip döndüm. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki halkaya battım, çektim. Yanındakine bir daha battım, çektim, eksiltme yaptım. Bir tane daha eksiltme yapacağım. Battım, çektim, battım, çektim ve eksilttim. Bir tane sık iğnemi de ördüm. Sayım tekrar 4'e çıktı arkadaşlar. Bir zincir çekip döndüm. 4 sık iğneye örüyorum. 1 2 3 4. Bir zincir çekip dönüyorum. Battım, çektim, tekrar battım, çektim, eksilttim. Battım, çektim, son sık iğneye de batıp çektim. 2 tane arka arkaya eksiltme yaptım. Bir tane zincir çektim. Sayım 2'ye düştü arkadaşlar. 2 sık iğneye 24 sıra ördüm ben arkadaşlar. Şöyle göz kararı da yapabilirsiniz. Ya da şöyle ölçelim. Kaç santim? 9, şöyle 9,5 santim. 9,5 santim dümdüz 2 sık iğne öreceğim. Dönerek 24 sıra yaptım ben. Saymanız gerekmiyor. Dediğim gibi 9,5 santim uzatabilirsiniz bu düz kısmı. Bir zincir çekip dönerek 2 sık iğne yapacağım. Uzatıp geleceğim. Ördüm arkadaşlar bu şekilde. Bir zincir çekip döndüm. 2 sık iğneye de çift yapacağım. Çift yaptım. Yanındakine yine çift yapıyorum. Bir zincir çekip döndüm. 1 2 3 4 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekip döndüm. Bir tane örüyorum. Yanındakine çift yapıyorum. Bir tane daha çift yapıyorum. Son halkaya sık iğne yapıyorum bir tane. 6'ya çıktı sayım. Tekrar döndüm. 6 sık iğne örüyorum. 2 3 4 5 6 sık iğne. Bir zincir çekip döndüm. Bir sık iğne yapıyorum. Yandaki halkaya battım, çektim, yine battım, çektim, eksilttim. Bir tane daha eksiltme yapıyorum. Son halkaya sık iğne yapıp bitirdim sıramı. Bir zincir çekip döndüm. Şimdi arkadaşlar burada yine eksiltme yapacağım. 2 tane eksiltme yapacağım arka arkaya. Eksilttim, battım, çektim. Son halkaya da battım, çektim, eksilttim. Sayım 2'ye düştü. Şimdi burada battım, çektim, battım, çektim ve sayımı 1'e düşürdüm arkadaşlar. Eksilttim. Fularımız bitti. Bu ipleri iğne ile içeriye gizleyeceğim. Bunu da
Onları da hazırlayacağım. Pantolonumuzu örmeye başlamadan önce size şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Modelimiz bacağı saran bir model olduğu için şu kısımdan itibaren bacağı saracak. Yani bol olmayacak. Tam bacağa göre olacak. Onu sağlamak için ben yine 2 milim tığla örüyorum. Yalnız elimi biraz gevşek tutacağım. Ki bu sayılarda bacağı tam sarsın. Eğer siz gevşek öremiyorsanız bu tığla, yani aynı tığla, ben bunu bakın bayağı sıkı ördüm. Bunu o kadar sıkı örmedim. Bakın. Gevşek örebildiğim için tığımı değiştirmedim. Ama siz ben gevşek öremem diyorsanız tığınızı biraz büyütebilirsiniz. 2,2 milim ya da 2,5 da olur. Yalnız 2,5'la ördüğünüz zaman sıkı örmeniz gerekiyor. Çok burasının bol da olmaması gerekiyor arkadaşlar. Tam böyle oturacak şekilde, saracak bir şekilde. Bakın ben giydireceğim. Şöyle bacağı biraz giydirirken ilk başta ayağa takarken biraz zorlanıyorum. Ondan sonra şuradan çekip bakın bu şekilde ayakkabımızın da payını düşünürsek uzunluğu böyle olacak arkadaşlar. Şöyle. Ben bu paçadan 2 tane aynısından öreceğim. Bir tanesini hazırladım. İkincisini birlikte öreceğiz. Daha sonra iki paçayı birleştirip pantolonumuzu oluşturacağız. Bakın şöyle göstereyim size. Şimdi paça örümüne başlıyorum. Zincir çekeceğim. Zincirlerimi dediğim gibi sıkı çekmiyorum arkadaşlar. 45 tane zincir çekeceğim. 4 5 6 7 8 9 45 45 tane zincir çektikten sonra şöyle düz kısmını burmadan arkadaşlar böyle birleştireceğim. İlk zincirin içine batıyorum. Buraya batıp sık iğne yapıyorum. 1. Bu şekilde zincirlerin üstüne batarak sık iğne yapacağım. 45 tane sık iğneyi birleştirme noktasına kadar yapacağım. Buraya kadar arkadaşlar yapıp geleceğim. 45 tane sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Buraya işaretimi yerleştirdim. İlk sık iğnem, başlangıç sık iğnem burada. Oraya batıyorum. Buradan saymaya başlıyorum. Yine 45 tane sık iğne yapacağım. Buraya geleceğim. Bir daha döneceğim. Toplam 3 sıra olacak. Bununla birlikte 1, 2, 3 sıra yapıp geleceğim arkadaşlar. Bakın burası 1, 2, 3 sıra. Üç sıra 45 sık iğne ördüm arkadaşlar. Şurada bakın bu ipi böyle her sırada yukarı
Şimdi göstereceğim şekilde yaptım. Şimdi yine göstereceğim. İpi gizledim. İsterseniz onu iğneyle de içeri gizleyebilirsiniz sonra. Şimdi bu sırada dördüncü sırada 13 tane sık iğne öreceğim. Şimdi bakın şurada üçüncü yaparken bu ipi böyle alıyorum. Yukarıya doğru, her sırada bunu yaptığım zaman yukarıya doğru ipim gizlenmiş oluyor. 3 oldu. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 tane sıradaki 2 sık iğneyi birlikte alarak eksilttim. 13 tek yaptım ve eksilttim. 13 ör 1 eksilt. Şimdi tekrar 13 tane öreceğim. 13. Yine eksilteceğim. Devam ediyorum. Bir tane daha eksiltme yapacağım. 13 tane örüyorum. On üç. Şimdi burada 2 sık iğnem kaldı. Birlikte alıp eksilttim. 3 tane eksiltmiş olduk. Sayım 42'ye düştü. Şimdi 42 sık iğneyi 3 sıra öreceğim. Yine 3 sıra 42 sık iğne olarak öreceğim. Şurada ipimi yine yukarı alıyorum arkadaşlar. Devam edeceğim. Sadece bir sık iğne de alıyorum. Böyle yukarı doğru çekiyorum. Şimdi 3 sıra 42 sık iğne yapıp dümdüz örüp geleceğim. 42 sık iğneyi 3 sıra ördüm. Şimdi bu sırada 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne öreceğim. Eksiltme yapıyorum. Eksiltmelerin üst üste gelmemesi için bu şekilde yapacağım. 6 ördüm, 1 eksilttim. Şimdi 12 tane öreceğim. 1 12 12 tane ördüm, eksiltiyorum. Tekrar 12 tane öreceğim. 1 2 1 12 12 ördüm. Yine eksiltiyorum. Kalan 6 sık iğnemi örüyorum. 1 2 3 4 5 6. Sayım 39'a düştü. Şimdi yine 3 sıra 39 sık iğneyi dümdüz örüp geleceğim. 3 sıra dümdüz ördüm. 39 sık iğneyi. Şimdi arkadaşlar yine eksiltme yapacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane ördüm bu kez. Eksiltiyorum. 11 ördüm, eksilttim. Tekrar 2 defa daha 11 ör, 1 eksilt yapacağım. 11 ör, 1 eksilt, 11 ör, 1 eksilt. Tamamlayıp geliyorum. 3 defa 11 ör, 1 eksilt, 11 ör, 1 eksilt, 11 ör, 1 eksilt yaptım. Şimdi sayım 36 sık iğneye düştü. 36 sık iğneyi yine 3 sıra dönerek öreceğim. 3 sıra 36 sık iğne örüp geleceğim.
3 sıra 36 sık iğne yaptım. Yine eksilteceğim. 1 2 3 4 5 sık iğne yaptım, eksiltiyorum. Örüyorum. 10 tane öreceğim. 10 sık iğne yaptım. Eksiltiyorum. Bir kere daha yapacağım. 10 ör, 1 eksilt. 2 10 tane ördüm, eksiltiyorum. Şimdi 5 tane sık iğnem burada. Sıra sonuna kadar ördüm. Sayım 33 sık iğneye düştü. Yine 3 sıra 33 sık iğne yapacağım. 3 sıra yapacağım. 33 sık iğne. Hiçbir işlem yapmadan. 3 sıra 33 sık iğne yaptım. Şimdi bu sırada da eksiltme yapacağım. 9 tane örüp bir tane eksilteceğim. 3 4 5 6 7 8 9 9 ördüm, eksiltiyorum. 2 kere daha 9 ör 1 eksilt, 9 ör 1 eksilt yaptıktan sonra geleceğim. 3 tane eksiltme yaptım. Sayım 30'a düştü arkadaşlar. 33'tü. Şimdi 33 sık iğne olarak 2 sıra dönerek 2 sıra örüp geliyorum. 2 sıra ördüm 30 sık iğne arkadaşlar. Şimdi bu sırada yine eksiltme yapacağım. 1 2 3 tane örüyorum, eksiltiyorum. 3 ör 1 eksilt şeklinde 6 kere eksilteceğim bu sırada. 2 3 ör 1 eksilt. 1 2 3 ör 1 eksilt. 1 2 3 ör 1 eksilt. 1 2 3 tane ördüm, bir tane eksilttim. Son olarak 1 2 3 tane ördüm, eksilttim. Şimdi sayım 24 sık iğneye düştü. Arka lobdan alacağım arkadaşlar. Bulodan alacağım. Bu sırada 24 sık iğneyi, bakın hemen işaretim burada. 24 sık iğneyi arkadan öreceğim. Arka lobdan. Önde böyle tek kanatları kalacak. 24 sık iğneyi böyle örüyorum. Son sık iğnem. 24 sık iğneyi arka lobdan ördüm. Bakın önde böyle çizgi halinde tek kanadı kaldı. Bundan sonra 4 sıra daha öreceğim 24 sık iğneyi. Normal batacağım ama artık bulo batmıyoruz. Yani normal bir şekilde batıyoruz. Bir sıra bulo yaptık 24 sık iğne. Şimdi 4 sıra daha normal bir şekilde batarak 24 sık iğne yapacağım. 4 sıra ördüm. Toplam şuradan itibaren 5 tane 24 sık iğne oldu. 5 sıra. Şimdi
Bu sırada 11 tane sık iğne örüyorum. 2 3 11 tane sık iğne ördüm. Sıradaki sık iğnenin içine 2 tane yapıyorum. Yani çift yaparak arttırdım. Tekrar 11 tane öreceğim. 2 11 tane ördüm. Buradaki son boşluğun içine de çift yapıyorum. 11 tek bir çifti 2 defa yapmış oldum. Sayım 26'ya çıktı. Şimdi 26 sık iğneyi yine 4 sıra daha hiçbir işlem yapmadan 4 sıra öreceğim. 4 sıra ördüm. 26 sık iğne. Şimdi 6 tane sık iğne ile başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 tane ördüm. Çift yapıyorum. 6 tek, bir çift. 12 tane sık iğne örüyorum. 12 tane tek tek ördüm. Sıradakine çift yapıyorum. Kalan 6 sık iğnemi de örüyorum. 2 3 4 5 ve 6. Sayım 28'e çıktı. Şimdi 28 sık iğneye yine 2 sıra öreceğim bu kez. 3 sıra değil, 2 sıra 28 sık iğne öreceğim. İki sıra 28 sık iğne yaptım. Şimdi yine arttırma yapıyorum. 13 tane sık iğne öreceğim. 13 tane ördüm. Yine çift yapıyorum. Sıradaki sık iğnenin içine 2 tane yaptım. Tekrar 14 tane 13 tane öreceğim. 13 tane ördüm. Son sık iğnenin içine çift yaparak 2 tane arttırmış oldum. Sayım 30 sık iğneye çıktı. 30 sık iğneyi bu kez 3 sıra öreceğim. Dönerek 30 sık iğne örelim. 3 sıra 30 sık iğne yaptım. Şimdi son arttırmamı yapacağım. 14 tane sık iğne örüyorum. 4 sıradaki sık iğnenin içine 2 tane yaptım. Tekrar 14 tane öreceğim. Sık iğne yaptım. Son boşluğun içine de çift yaparak 2 tane arttırma yapmış oldum. 32 sık iğneye çıktı sayım. Şimdi 32 sık iğneyi yine 3 sıra öreceğim. Dümdüz dönerek 3 sıra 32 sık iğne yapalım. 32 sık iğneye 3 sıra daha ördüm. Tamamladım arkadaşlar. İki paça da şu anda aynı sırada. Şimdi ilk ördüğümüzü bunu burada bırakalım. İlk ördüğümüz paçayı ben ipini kesmiştim arkadaşlar. İşaretimi çıkarıyorum. Buradan 1 2 3 4 5 biraz kısa kesmişim. 6 7 8 tane sık iğne ördüm. Bir zincir çekip ipimi kestim arkadaşlar. Bir tanesini bakın işaretten sonra 8 sık iğne yaparak bitirdim. Şimdi videoyu başa alarak aynısından bir tane daha örüyorsunuz. Buraya kadar yani 3 sıra 32 sık iğne yaptıktan sonra diğer paçayı da normal
sıranın sonuna kadar ördük. Bunda fazla ekstradan bir sık iğne yapmıyoruz. Sadece ilk yaptığımızı işaretten sonra 8 sık iğne örüp kesiyoruz. İkincisini işarete kadar örüyoruz arkadaşlar. Şimdi ipini kesmiyoruz bu paçanın. Şöyle bu paçayı sağ elimdeki paçayı alıyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3. sık iğneye. Bakın bu taraftan arkadan bakıyorum. 1, 2, 3. sık iğneye tığımı geçirdim. İşareti çıkarıyorum. Bunu da buradaki ilmeğe taktım. Ön tarafa aldım. Yani bana doğru geçirdim ilmeği. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Aynı yere batıyorum. Karşıda bakın sıradaki sık iğnenin içine batıyorum. 1. Şunu da şuraya araya gizleyeceğim arkadaşlar. İkinci sık iğneye batıyorum. Diğer paçadan da ikinci sık iğneye batıp birlikte örüyorum. Şimdi burada bir tane sık iğnemiz kaldı. Diğer tarafta da sıradaki sık iğneye tığımı geçirip 3 sık iğne ile birleştirmiş oldum paçaları. Burası arka tarafı. Yani pantolonumuzun arkası, işaretimi buraya taktım. Şimdi buradan itibaren örmeye başlıyorum. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Çift yapıyorum. 3 tek bir çift. Daha sonra 1, 2 tane örüyorum. Çift yapıyorum. Tekrar 2 tane örüyorum. Çift yapıyorum. Yani buradan itibaren 3 tek bir çift, 2 tek bir çift, 2 tek bir çift yaptım. Buradan tek tek örmeye devam ediyorum. 3, 19 tane, şuraya kadar 19 tane sık iğne öreceğim. Şimdi burayı birleştirmiştik. Karşıya atlıyoruz. Şurası birleştirdiğim sık iğne arkadaşlar. Bu tarafa atlıyorum. Bunlar birleştirdiğim yerler. Şuradaki ilk sık iğneye batıyorum. Buradan da 19 tane sık iğne öreceğim. ...19 tane ördüm. Sıradakine çift yapıyorum. 19 tek bir çift. Şimdi 2 tek bir çift. 2 tek bir çift. Burada 3 tane sık iğnem var. 1, 2, 3. Sırayı tamamladım. İşaretimi buraya alıyorum. 64 tane sık iğne oldu. Burada 64 tane sık iğne oldu. Şu ipi sıkıştırınca arkadaşlar şurası kapanacak. Zaten şimdi sık iğne yapacağım. Şuraya batıyorum. İşaretimi takalım. ...64 sık iğneyi bir sıra öreceğim. Hiçbir işlem yapmadan dümdüz. Bakın şöyle arkadaşlar.
Böyle örüyorum. Buradan buraya kadar 64 sık iğne yapıp geleceğim. Bir sıra 64 tane sık iğne yaptım. Şimdi bir sıra daha yapacağım arkadaşlar. Yani 2 sıra dümdüz örmüş olacağız. Bir sıra daha 64 sık iğne dümdüz örüp geleceğim. Böyle buraya kadar. Bir sıra daha 64 sık iğne ördüm. Şimdi arkadaşlar 62 tane sık iğne öreceğim. Böyle öreceğim. Şuraya kadar 2 sık iğne kalıncaya kadar 62 tane sık iğne öreceğim. Böyle ördüm arkadaşlar 62 sık iğneyi. 2 tane sık iğnem kaldı burada. Onları alıyorum, eksiltiyorum. Ön kanatlarını alarak eksilttim. Şimdi sıranın başında yine eksiltme yapacağım. Eksiltme ile başladım sıraya. Şimdi buradan dümdüz öreceğim böyle. Burada 2 tane sık iğne kalıncaya kadar 59 tane sık iğne olmuş olacak. Şuraya kadar dönerek dümdüz öreceğim. 59 tane sık iğne ördüm. Son 2 sık iğneyi bakın birlikte aldım ve eksilttim. Sayım 61'e düştü arkadaşlar. Yine sıraya eksiltme ile başlıyorum. Bu sıraya eksilttim. 57 tane sık iğne öreceğim. Yine burada 2 tane sık iğne kalıncaya kadar 57 sık iğneyi örüp geliyorum. 57 tane sık iğne yaptım. Yine burada kalça kısmında karşılıklı eksiltiyoruz arkadaşlar. Sonunda eksiltiyorum. Sıranın sonunda sayım 59'a düştü. İkişer tane bir başında bir sonunda eksiltmiş oldum. Şimdi yine burada eksiltme ile başlıyorum. Eksilttim. Bu kez sıranın sonuna kadar 57 tane sık iğnem var burada. Bu kez eksiltmeyeceğim sonda. Eksiltmelerim bu kadar arkadaşlar. Hafif bir kalça görüntüsü yaptım. Pantolonda da. Şimdi buradan başlayacağım. Buraya sıranın sonuna kadar 57 tane sık iğne yapıp geleceğim. 57 tane sık iğneyi sıranın sonuna kadar yaptım. Sayım 58 sık iğneye düştü. Şimdi bir sıra 58 sık iğne, hiçbir işlem yapmadan bir sıra öreceğim. Ördüm arkadaşlar. Bir sıra 58 sık iğne yaptım. Şimdi bu sırada 26 tane sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 5 26 tane örüp geliyorum. 26 tane ördüm. Eksiltme yapıyorum. Arada 2 tane sık iğne örüyorum. Tekrar eksiltiyorum. Şimdi sıra sonuna kadar yine 26 tane sık iğnem var. Buraya kadar 26 sık iğneyi yapıp geliyorum. 26 sık iğneyi ördüm, tamamladım sıramı. Sayım 56 sık iğneye düştü. Şimdi bir sıra 56 sık iğne öreceğim. Bir sıra örüp geliyorum. Bir sıra 56 sık iğneyi yaptım. Şimdi bu sırada yine eksiltme yapacağım. Buradan başlayacağım. 24 tane sık iğneyi dümdüz öreceğim arkadaşlar. Şöyle ipim de burada bitti. Yeni bir ip
takacağım. Buradan başlıyorum. 24 tane sık iğneyi böyle şuraya kadar, ön kısma kadar yapacağım. 24 tane sık iğne yaptım. Burada eksiltme yapıyorum. Arada 4 tane sık iğne örüyorum. 2 3 4. Yine eksiltiyorum. Sıra sonuna kadar 24 sık iğneyi yapacağım. Buraya kadar 24 sık iğne. 24 sık iğneyi ördüm, sıramı tamamladım. Sayım 54 sık iğneye düştü. Şimdi yine bir sıra 54 sık iğne dümdüz öreceğim. Bir sıra 54 sık iğne yaptım. Şimdi arkadaşlar işaretimi çıkarıyorum artık. Son sırayı yapıyorum. Burada 2 tane zincir çekiyorum. Üzerine doluyorum. Sıradaki ilk sık iğneden başlayarak ikili trabzan yapıyorum. Bakın, ikili trabzan. İki oldu. 3 4 5 21 tane ikili trabzan yapacağım. Şu zinciri saymıyorum. Bakın 5 tane oldu. 21 tane yapacağım. ...21 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi 4 tane tekli trabzan üzerine dolayıp birlikte çekiyorum. Bakın böyle üzerine doladım. Üçünü birlikte çekiyorum. Tekli trabzan. 3 4 4 tane de tekli trabzan yaptım. Şimdi sık iğne yapıyorum. 1 2 tane sık iğne yaptım. Sıradaki sık iğnenin içine ilmek kaydırma, sıkı bir şekilde buraya da ilmek kaydırma, 2 tane ilmek kaydırma yaptım. Yine devamında 2 tane sık iğne yapıyorum. Şurasının tam ortada olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Evet. Şimdi 2 tane sık iğne yaptım. 4 tane yine tekli trabzan yapıyorum. 4 tane tekli trabzan yaptım. Ve sıramın sonuna kadar ikili trabzan yapacağım. Böyle buraya kadar ikili trabzan yapıp geleceğim. Arkadaşlar 15 tane yaptım. Şurada 3 tane kaldı bakın. 1 2 3. Şöyle yapıyorum. Buralara tekli trabzan yapıyorum. 3 tane tekli trabzan yaptım. Şuraya ilk ikili trabzanın üstüne batıyorum. Zincire batmıyorum arkadaşlar. Buraya batıp ilmek kaydırma ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Şuradaki böyle yukarıda ve aşağıda oluyor arkadaşlar. Bu taraf biraz daha yukarıda çünkü spiral ördüğümüz için böyle eşitlemeye çalıştım. Şurada 3 tane tekli trabzan yaparak eşitledim. Şimdi ipimi kesiyorum artık. İpimi iğne ile arkadaşlar buraya gizleyeceğim. Pantolonumuzun örülüşü bitti. Şuraya zikzak yapacağım. Beline ip geçireceğim arkadaşlar. Çünkü giyebilmesi için biraz bol oldu. Bol olması gerekiyor belinin. Yoksa pantolonu giyip çıkaramaz bebeğimiz. Şimdi
Etamin iğnesine ip takacağım. Önündeki bu çapraz ip detayını yapacağım arkadaşlar. Şurada, ortada bu sık iğne. Şuradan da başlayabiliriz arkadaşlar. Bakın, ortada 1 2 3 4 5 6 sık iğne arayla tam ortalıyorum. 2 sıra altına şöyle uçucu bir kalemle biraz işaretliyorum arkadaşlar. Şöyle 1 2 3 4 5'e düştü. Göz kararı 2 sıra arayla şurası, iki sıra arayla arkadaşlar, bakın şöyle şöyle biraz verev gelecek. Böyle işaretledim. Etamin iğnesine ipimi taktım. Aşağıdan başlıyorum. Bu şekilde. Şimdi bu ipimi buradan arkaya geçiriyorum. Tekrar ip geçireceğim iğneme. Arka tarafından şuradan başlıyorum. Şöyle büzeceğiz arkadaşlar giydirince. Ön kısmını değil de arka kısmını büzdüreceğim. Şöyle. Pantolonumuzun örülüşü bitti. Şimdi ayakkabısını yapacağım arkadaşlar. Ben böyle içine plastik bir parça kestim. Dondurma ya da peynir kutularından plastik parça kesebilirsiniz. Böyle tabanına ölçüp böyle ayakkabı daha düzgün duruyor. Hem de ayak bebeğimizin ayağının üstüne basması da daha rahat oluyor. İsterseniz kullanın, istemiyorsanız arkadaşlar yani kullanmaya da bilirsiniz plastik parçayı. Ben tabanında böyle koyu sarı bir ip kullandım. Diğer ilk yaptığımda düz beyaz yapmıştım arkadaşlar ayakkabısını. Düz beyaz, yani tabanını renkli yapmadım. İsterseniz böyle düz beyaz da yapabilirsiniz. Ama renkli olursa daha da bir hani kirlenmesi açısından, tabanı yere bastığı için sürekli çabuk kirlenmez. Ben bu renkli olanı göstereceğim size şimdi. Böyle Alize Cotton Gold'un
499 numaralı koyu sarı rengini kullanacağım tabanda. Beyaz da Alize Cotton Gold yine. Şimdi tabanını yapıyoruz. İki ayakkabı da aynı şekilde yapılıyor arkadaşlar. İki tane aynısından öreceksiniz. Zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. İkinci zincire batıyorum. Çift yapıyorum buraya. Bir tane yaptım. Bir tane daha aynı yere yapıyorum. 2 tane. İlk başta ikinci zincire çift yapıyorum. Devamında örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Sonra şu son boşluğun içine 5 tane sık iğne yapacağım. Son zincire. 2, 3. Şimdi dördüncüyü yaparken bu ipi çevireceğim arkadaşlar. Şöyle tığın arkasına çeviriyorum. Orası açılmasın fazla. 4. Bir tane daha yapıyorum. 5. Sonra zincirin diğer tarafına geçiyorum. Bu ipi de alttan yürütürsek iyi olur arkadaşlar. 1. Zincirin diğer tarafına geçtim. 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6 tane sık iğne yaptım. Burada bir tane daha boşluğum var. Oraya da 2 tane yapıyorum. 1, 2 tane sık iğne yaptım. Şu ipi kesiyorum. İlk sık iğne burada. İlk sık iğnenin içine batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Hemen dibine batıyorum aynı yere. Çift yapacağım. Aynı boşluğun içine 2 tane. İlmek kaydırma yaptığım yere 2 tane yaptım. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne yaptım. Şurada 5 tane sık iğne yapmıştık. Onların her birine çift yapıyorum. 5 tane çift yapacağım arka arkaya. Üç, dördüncü çifti yapıyorum. Beşinci. Sonra tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Son sık iğnem burada. Onun içine çift yapıyorum. 7 tek bir çift yaptım. Bakın ilk sık iğnem burası. Onun içine ilmek kaydırma yaparak birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. İkinci sıra sonunda sayım 28 oldu. İlk başta 21'di arkadaşlar. Şimdi 28 oldu. Üçüncü sırada ilmek kaydırma yaptığım yere batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine çift yapıyorum. Bir tek bir çift. Devamında 7 tane sık iğne öreceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Daha sonra buradan devam ediyorum. Bir tek bir çift yapıyorum.
7 tane tek tek ördükten sonra bir tek bir çift, bir tek bir çift, bir tek bir çift. 5 kere tekrar ediyorum bunu. Bir tek bir çift, bir tek bir çift. 5 kere bir tek bir çift yaptıktan sonra yine 7 tane sık iğne örüyorum. 2 3 4 5 6 7. Sonra bir tek bir çift yapıyorum. Bir tane. Sıranın başına ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi aynı yere batıyorum. 1. Bu sıra sonunda sayım 35 sık iğneye çıktı. Bir tek yaptım. Bir tane daha yapıyorum. 2 tek. Dördüncü sıradayım. Bir çift. 2 tek bir çift. Sonra öreceğim arkadaşlar. Böyle dönerek tek tek öreceğim. Şuraya kadar şurada 3 sık iğne kalıncaya kadar tek tek öreceğim. Şurada arttırma yapmıyorum bu sırada. 2 tek bir çift yaptım. Sonra tek tek örmeye başlıyorum. Burada sayım örünce size söyleyeceğim arkadaşlar. Şu anda sayıyı tam bilemedim. Böyle tek tek örüyorum. ...29 tane ördüm arkadaşlar. 29 tane tek tek ördüm. Burada 3 tane kaldı. 1 2 tek yapıyorum. Sonra çift yapıyorum. Yani 29 30 31 tane örmüş oldum. En son halkaya çift yaptım. İlmek kaydırma ile birleştireceğim. Yalnız beyaza geçeceğim şimdi arkadaşlar. Tabanı sarı, üzeri beyaz olacak. Beyaz ipimi alıyorum. Şuraya battım. Beyaz ipi buradan çekiyorum. Sarının içinden geçirdim. Burada bir tane zincir çektim. Sarı ipimi keseceğim. Bunları bir sonraki sırada düğümleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim. Bakın şöyle ipin önünden ilmek kaydırma yaptığım yere tığımı geçiriyorum, arkadan yanındaki ilmekten geçiriyorum. Şu şekilde buradan alıp sık iğnemi yapıyorum. Sık iğnelerimi böyle yapacağım bu sırada. Bakın hemen şuradan batıyorum. Yandaki sık iğneye önden geçiriyorum. Bir daha göstereceğim. Arkadan bakın son beyazın bittiği yere, yani son geçtiği yere atlamadan hemen yan tarafına geçiriyorum tığımı. Buradan batıyorum. Yandaki sık iğneye geçiş yapıp sık iğne yapıyorum. Sık iğnelerin batış şekli bu şekilde. Burada 37 tane sık iğnem var. Sarı ile en son sırada 37 sık iğne var. Bu beyazla yaptığım sık iğnelerde 37 tane olacak. Böyle devam edeceğim. Buraya kadar 37 tane sık iğneyi aynı bu şekilde yapıp geleceğim. Son sık iğne de burada arkadaşlar. Bakın 36.'yı yaptım. Sonra 37.'yi böyle bu şekilde yapıp tamamladım. İlk sık iğne burada bakın. İlk sıranın ilk sık iğnesine bağlantı yapıyorum.
bir zincir çekip devam edeceğim. Şu ipleri düğümlüyorum. İğne ile bunları içeri çekebilirsiniz ya da burada kısa bir şekilde de kesebilirsiniz arkadaşlar. Düğümledikten sonra böyle zaten içte kalacak. Sayım 37 oldu arkadaşlar. Şimdi 37 tane sık iğne öreceğim. 2 sıra daha yapacağım. Böyle bakın. Buralara batarak normal sık iğne artık. Bir sıra öreceğim. İlmek kaydırma ile birleştirip bir sıra daha öreceğim. Şurada bakın. Şimdi yaptığım, az önce yaptığım sıra, şurada görünen şurası. Daha sonra 2 sıra daha dümdüz 37 sık iğne yapıp geleceğim. 2 sıra ördüm arkadaşlar. İlmek kaydırma ile birleştirdim. Şimdi bir zincir çekip aynı yere batıyorum. 1 sık iğne yapıyorum tek tek. 2 3 4 5 6 7 8 9 tane sık iğne yaptım. Eksiltme yapacağım bu sırada. Eksilttim. 4 sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4. Tekrar eksiltiyorum. 4 sık iğne yapıyorum. 2 3 4. Eksiltiyorum. 3 kere eksilt 4 sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4. 3 kere oldu. Şimdi eksiltiyorum. 8 sık iğne yapacağım. Sıra sonuna kadar. 1 2 5 6 7 8 ilmek kaydırma yapıyorum sıranın başına. Bir tane zincir çektim. Şimdi bu sırada 8 tane sık iğne yapacağım. 5 6 7 8 sık iğne yapıyorum. Yine eksiltme yapacağım. Eksilttim. 3 sık iğne yapıyorum. 1 2 3 eksiltiyorum. 3 sık iğne yapıyorum. 1 2 3 tekrar eksiltiyorum. 3 sık iğne yapıyorum. 2 3 4 tane eksiltme yaptık arkadaşlar. Şimdi burada 3 tane yaptık son sırada. Bir tane daha yapıyorum. 4 tane eksiltiyorum. Sıranın sonuna kadar 8 tane sık iğne yapacağım. İlmek kaydırmayla birleştirdim. Sayımız 29 sık iğneye düştü arkadaşlar. Şimdi son sırada ilmek kaydırma yaptım. Burada birleştirdim. Bakın yan tarafa batarak devam edeceğim. İlmek kaydırma yapacağım. Burada 29 tane sık iğnemiz var. Her birine bir tane batarak bu şekilde, çok sıkı yapmayın. Bebeğinizin ayağına giydirin, deneyin arkadaşlar. Eğer bol veya dar gelirse şu sıradaki eksiltmeleri az ya da bir iki tane eksik ya da fazla yapabilirsiniz. Bebeğinizin ayağına giydirip ölçün arkadaşlar. Deneyerek yapın. Çünkü ipten ya da elden kaynaklı
ufak tefek büyüklük farklılıkları olabiliyor. Bu şekilde devam edeceğim. Tamamlayacağım sıranın sonuna kadar. Tamamladım arkadaşlar. Şurada bir tane daha yapacağım. Bakın son sık iğne burada. Oraya yapıyorum. İpimi kestim. Sonra bu ipi şuradaki ilmek kaydırmaya geçiriyorum. İçeri çektim. Şurada düğümlüyorum arkadaşlar. Bakın dediğim gibi isterseniz içine plastik parça koyun. Ee, Koymadan da oluyor arkadaşlar. Bakın duruş şekli değişiyor. Yalnız bunu koyunca ayakkabımız biraz daha daralır gibi oluyor. Aynı gerçek ayakkabılarda tabana destek yapınca ayakkabı küçülür biraz. Bu da öyle oluyor arkadaşlar. Çok az bir fark oluyor. Ama bakın bunu koyduğumuz zaman plastik parçayı fark görüyorsunuz. İşte böyle arkadaşlar. Yani kullanıp kullanmamak size kalmış. Minik ayakkabılarımız da hazır. Kıyafetlerimiz bitti. Şimdi süsleme aşamasındayım. Bakın diğeri gibi böyle bu kadar küçük bir süsleme yaptım. Paçalarında yıldızlarımız var. Bir de küçük burada minik boncuklarım var arkadaşlar. İstediğiniz şekilde tabi süslemeniz mümkün. Ben böyle size fikir amaçlı gösteriyorum. Önce yeleğin silikon tabancam var böyle. Yıldızların burada iki renk var arkadaşlar. Şu parlak olan gold rengini yapacağım. Şurada açık pembe, onları yaptım ama pek güzel olmadı. O yüzden sadece gold olanları buraya ayırdım biraz. Böyle boncuklarım var. Gri olanları yine ya da istediğiniz renk, istediğiniz şekilde arkadaşlar. Tamamen zevk meselesi. Ben size fikir amaçlı sadece gösteriyorum. Şimdi şuraya iki tane yapacağım. Bakın önce bir tane buraya küçük sıkıyorum. Elimi suya batırıyorum. Böyle su kullanırsak arkadaşlar elimiz yanmaz silikon kullanırken. Diğeri de buraya küçücük. Silikonu yapıştırdıktan sonra geri dönüşümüz yok. O yüzden dikkatli yapın. Eğer silikonla yapıştırıyorsanız yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Başka bir yapıştırıcı da. Ben silikonu tercih ediyorum. Şimdi şuraya küçücük yine bir tane daha. Bir tane de şuraya şöyle bu renkten böyle küçük boncuk yapıştıracağım şu tarafa da. Dikebilirsiniz. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bluzumuz hazır. Pantolonumuzu yapacağız. Ben böyle iğneyle göz kararı böyle önce işaretliyorum arkadaşlar. Karışık olmasın. Yani yapıştırdıktan sonra çünkü geri dönüş olmadığı için tasarlamak istiyorum önce böyle. Bakın baklava şeklinde. Üçüncü sıraya böyle işaretledim. Silikon tabancam, yıldızlarım burada. Şimdi başlıyorum arkadaşlar.
yeterli. Diğer paçayı da aynı bunun simetri olacak şekilde yapacağım. Onu da ayarlayacağım. Kıyafetlerimiz de bitti. Hazırladık hepsini. Sadece fotör şapkamız kaldı. Bunun yapımını da bir sonraki bölümde anlatacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hala abone olmadıysanız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.